Tutorial pembuatan deterjen cair. Modal 52.000. Bahan-bahan dasarnya. Pewarna. Texapon 1 kg. Soda as 1 kg. STTP setengah kilogram. Langkah pertama, kita larutkan soda ash dengan air suling. Saya menggunakan air isi ulang, kemudian diaduk sampai rata. Kalau sudah diamkan sejenak, langkah kedua, kita larutkan texapon dengan air dan STTP secara bertahap, lalu aduk sampai tercampur rata. Jangan di-skip ya guys, biar tahu langkah-langkahnya. Kemudian, larutan soda ash. Kita masukkan ke adonan texapon tadi. Kemudian kita aduk kedua larutan tadi sampai tercampur sempurna. Sambil ditambahkan air sulingnya. Secara bertahap.
Langkah selanjutnya kita beri pewarna sesuai selera. Saya menggunakan warna biru. Kemudian, kita aduk sampai benar-benar tercampur rata. Setelah rata, kita diamkan 24 jam. Kita lihat hasilnya, sabun cuci siap digunakan. Kita cek kekentalannya. Mantap, mantap, mantap.